Martang yang mahita, dami ni di batana sumurung sen saluhu naroga imana mangaramudi hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di batari kita imana tersurat di Yakobus bidusada ayat 21 ayat 25. Alai gabe sulakun hatai mahamu unak kola pananginangi akan apa toto dirina. Aina pananginangi di hatai anggo sudulahun tulus me tuhalak napa bereng-bereng rupa ni buhina di sorminan. Ai di bereng do dirina dungi lahuma ibana gabidang di boto be rupana. Alai nama mereng terus tu bagasan uhung haluau na sunding gani jalamia disi imana mertua marhidi sian pangulon nai anggo sopanangi nangis nama kalupahun siula ulani tahe ibana ido sahapna dia makarang sahap persiaun di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga poda adong masada pertiga-tiga ima pertiga-tiga on penjual obat ima obat penumbuh rambut jala hebat do ibana mertiga-tiga di pasar. Saya di padokon ibana do obat mujarab, obat na luar biasa penumbuh. Ima obu. Jala di kemana marupane sambil songon dari baturuon isi di botoli. Ya mukamang inang saudara-saudara ini adalah obat penumbuh rambut yang paling mujarab. Tinggal digosokkan saja di bagian tubuh yang Anda sukai. Rambut pasti akan tumbuh dalam tempo 2 hari. Saya jamin 100% berhasil. Terus hidup di mana soni. Kalau tidak berhasil, uang Anda saya kembalikan. Ini mana dungi lemburang mah naro. Bahkan Sudima akan memulusi ke bawah hampir tertarik itu hore mari itu hore. Pedi tu kinamanu hori angka jormei ima ala di ibana do di bagasan pertiga-tiga ona dijamin 100% dan bisa menumbuhkan rambut dimanapun terlebih di mana apalagi kalau kita ini mana molo sima jujung tak setai biak kamang do taminang molo botak sima jujung teng olah tahu lesion itu tubuh di 2 hari ninna marupani. Tapi tepu maru alugu na gugu. Du tepuru alugi itor manusok ma jala pitor di luarun alugi ma takulutnya matai. Tapi dibereng mamatay botak dangarung ubuna. Dungi tersudi memanapatan obat na itu bana i pergabus ulumpe tong do botak rupanya kepalamu juga botak dasar tukang tipu inna marupani dimaki-maki mamatai kecewa ditinggalo ni mana sesi sima amata pertiga-tiga alani haro nana yang beringota dia makadong asa persiaun sian barite nanang bijota siap barita namar donga pure ima asa sarupa hata dohot papenan asa dus nang nabinay saudut hadirion doho papenan ido nana tidak nanang doho noni si Yakobus di bagasat turputong alani dido ibana ganuk jolma girgir ma ibana manangin-angin bakul ma ibana makatai bakul mata rimas edang diudahuri masih jauh mati warna batam jala nubagas na indohon ni tupukon ima asa somong pabehenan dohot pangalaho dus nanihatahon dohot naniulahon hidup benar masih takas dulu di bagasat turpuk tahun dihatau si Yakobus ai panangi-nangi di hatai anggo sedulah tulus metu halak pabereng-bereng rupa ni buhina di sorminan. Alani dia makadong saha persiaun
ado piga-piga na nain dohonon ni tulpugot tu hita. Na perjudu i matangi mahatan di bata. Manangi hun hata ni di bata. Idu kebisada juju tu hita. Manangi hun hatan di bata asa iga bingulu di bagasak kita. Di bangido si Jakobus do dia mai. Patuduhon ngulu ni hak Kristeno nama korhon nama ngulo katan di bata. Ala hak Kristeno dada holan agama. Alai do tindakan aksi. Dada hola panangin-angin di hati alai ikon mangutur do. Di pangula do di papainan. Ido bener si Jakobus 2 ayat 10 piti. Hapor siani pi songoni do. Anggo sodong pangulon na nong mati do hadirian na. Dingga do manang hatan di bata. Alai do duming dan jala umar gadope manangi hut mangula kun hatan di bata. Ala tei do di era digital noengon nunga tunggudang ragam ni camita manang hatan di bata. Nawi tatangi hon manang di dia pihita do manang sa di hari pe. Nagabi persoalan di nani ida ni si Jakobus ima torok do halak. Nah, Allah manengatan di bata alai dang diudakon, dang dipraktekon. Ido benero nak ini songon na menipu diri sendiri. Somal main depan ini do holan nama nang yodo colmei murado lupa. Alai mulu tangi jala diudakon pitor maul do lupa. Alani disusot kita gabe siudakon hatai ma una kon pananginangi. Nah kedua kong nangringgas sita manangihon. Aharan dohona mulu ringgas sita manangihon hatani di bata. Marhite buku nabedi ku ringgas tu hita mabuka dot manangihon katan di bata. Bahasa Aisyanido i manaking taboto jala tatusi sakap ni tu hatta. Sekala nama nangihon jala halak naung ima di bagasan ngoluna hatani di bata. Hidup ini si Paulusi rupani jala unang ma gabi sarobak kamu do pertiba alai gabi berumahu demi pikiranmu asa tahu ham menibangi lomo di rohan di bata. Ima nauli nahidalason do nadinggan. Manayu katan di bata sian saduhut roha manang totalitas dang bui mardua roha. Ido sikap nalau manangihon atura do uhum di bata. Marlapatan di asa mangulu hita di bagasa kau do di ketaatan di komitmen tu ibana. Ido keng konsekuensi ni ngulu na di bagasan pada do di bata. Ido juju masih arga situ tu. Jalanan tu hita be satu tikion. Ido sifat mana hinarikot na pinangilon ni bata siyang ngulo ni na porsieng madjamoton asa unang marmaray ita na perpulima nandoon na turpukon ima asa tuntakas do didok si Jakobus akan na mangulahon ulo para suhan di kuarime ulo namar roha na somar lidang ulau para sorani ido ulau nahala nomor 2 jala ido nakani takas ido di bagasan turpu teh asa hala na patupakon ngulu para sinirohani ngulu na mangulau katan di bata dia me ido di bagasan turpu tahun didok hala na mangulu na manangihon do na mangulahon dinang di ngulu para sirohaon ido nang manada di hatani tuhat jala marhitiru dia makaro asaha porsiam di igil kita marhiti tumputon asa sarupa ma panangihonota pakatahonota do papikianota dohot nang pangulahonota di bagasak katani di bata. Bui mahita gabi contoh patuduhot to halak
bahwa kita adalah membuat tindakan gak bisa ada pangalaho sada cerminan diame dan pola siak kata tay alai sian pangulahuni ba perjulu tabain tindakan kita adalah tindakan namangulahun lomoni rohan di batang unang mah songon amat tapar tiga nak kaningani hanya di mulut, hanya pintar berkata-kata tapi dalam tindakan holang omong kosong. Tentu nasihat dari Yakobus ini begitu baik untuk kita dengar supaya anak-anak kita dunia ini terselamatkan. Tong di bagasa tupukon di bengok matita. Tetapi hendaklah kamu menjadi pelaku firman dan bukan hanya pendengar saja. Sebab jika tidak demikian kamu menipu sendiri. Tuhan ingin kita menjadi pelaku firman, bukan hanya sekedar pendengar. Alani imam, sian hatana perpudi, gak bisa ada rumusan. Naing dohonon ni trupukot tuita, naing ma ngulut tak dak kolak kata tamadok parholo kita. Alai disudi pabahenan disudi ngulutta sigano pare dirasakon jala dipakilalahon akka yanakon keluarga manang isibe na jog kita holong nirohatta tayo mahatan ni Tuhan Yesus di Matius 7 ayat 21 ayat 27. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya ia sama dengan orang yang bijaksana yang mendirikan rumahnya di atas batu. Kemudian ketika hujan turun dan datang banjir lalu angin melanda rumah itu, tetapi rumah itu tidak rubuh didirikan di atas batu. Tetapi orang yang mendengar perkataanku dan tidak melakukannya sama seperti orang bodoh yang mendirikan rumahnya di atas pasir. Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir. Lalu angin melanda rumah itu sehingga rubuhlah rumah itu. Hebatlah kerusakannya. Alani hita ibengok do songon jabu songon nama baik bagas. Tubuh kita adalah rumah manusia terdiri rumah dan roh. Tong lasi donan do natita terbangun di bagaikan hatan di bata songon nadi Matius pidi atong tebatubu ome ima hala nang pajongjong hatani di bata hitam di harajonna marhite ulota sikanu pare amin matanya mahitam ali Tuhan de bata mulia tema di hatam nabadi na pengotok kami asa totok kami Tuhan maringanan di bagasan holong mi do mangulahun Bartolomeo. Amin.